Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Шупашкар районӗ тӑрӑх ҫул ҫӳреве тухрӗ. Вӑл Кӳкеҫри тата Ҫӗнӗ Тутаркассинчи нумай хваттерлӗ ҫуртсем ҫӗкленнӗ ҫӗре ҫитсе курчӗ. Ҫак икӗ хутлӑ ҫурта кӑҫал пуш уйӑхӗнче ҫӗклеме пуҫланӑ. Строительсем ҫуррине хӑпартса ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. План тӑрӑх пӗр подъездлӑ ҫуртра 12 хваттер пулмалла. Кунта кӗҫех тӑлӑх ачасем пурӑнма куҫӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсессӗн Шупашкар районӗнче ашшӗ-амӑшӗсӗр 128 тӑлӑх пурӑнать. Вӗсенчен 18-шне кӑҫал патшалӑх ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелле. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӳлӗмсене тимлӗн тишкерчӗ. Полиблокстрой подрядчикран ку е вӑл материал пирки тӗплӗн ыйтса пӗлчӗ. Ҫурта полиблоксенчен тунӑ, ӑшне кирпӗчпе тивӗҫтернӗ, хупламине сӑрланӑ профнастилпа витнӗ. Паянхи куна 60-65% ӗҫне туса ирттернӗ строительсем. Ӗҫ кунта хӑй мӗнле планпа пӑхнӑ графикпала йӗркеллӗ пырать. Строительсем хӑйсен ӗҫне йӗркеллӗ туса пыраҫҫӗ. Июль уйӑх вӗҫӗнче ҫак ҫурта стройка ӗҫӗсене пӗтерсе, вӗҫлесе кайран ҫак хваттерсемпе тивӗҫтерме шутлатпӑр. Ҫавӑн пекех Кӑрмӑш ялӗнче, Кӑшавӑш ял поселенинче районта тата тепӗр ултӑ хваттер шута ямалла. Паянхи куна ҫурта строить тумашкӑн техусловисем илсе хатӗрлесе ҫитерме ӗнтӗ вӗҫлетпӗр ку ӗҫе. Ҫавӑнпа та ҫулталӑк вӗҫне ҫитиччен тата тепӗр ултӑ ачана ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме планлатпӑр. Тӑлӑхсем ҫӗнӗ ҫурта куҫиччен электричество шыв пӑрӑхӗсене ҫыхӑнтармалла тата ҫурт патне ҫитмешкӗн ятарлӑ ҫул тумалла. Ҫак ӗҫсенех Кӳкеҫри Советск урамӗнчи нумай хваттерлӗ ҫурта хӑпартнӑ ҫӗртре те пурнӑҫламалла. Ку хваттерсене юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑннисем валли ҫӗклеҫҫӗ. Ҫуртӑн пӗрремӗш кирпӗчне пӗлтӗр раштав уйӑхӗнче хунӑ пулнӑ. Шупашкар район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Георгий Егоров пӗлтернӗ тӑрӑх, кунта юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑннӑ 77 ҫемье валли хваттерсем уйӑрса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Летимова, Евгений Анисимов.